Colloquia familiaria, per contandi forma in primo congressu, Mauricius Cyprianus. Mauricius. Redisti nobis obesior solito, redisti procerior. Cyprianus. Atequidem malem prudentior aut doctior. Mauricius. Imberbis abiras redisti barbatus, contraxisti tibi absens non nihil seni. Quid sibi ultic pallor, quid macies, quid frons caperata? Cyprianus. Ut est fortuna, sic est corporis habitus. Mauricius. No adversa? Cyprianus. Nunquam mihi quid in secunda, sed nunquam reflavit odiosius. Mauricius. Dolio vicem tuam. Dolet mihi tua calamitas, sed quid istuc mali est? Cyprianus. Universae pecuniae naufragium feci. Mauricius. Oh, in mari? Cyprianus. Non, sed in litore, non dum nau ingressus. Mauricius. Ubi nau? Cyprianus. In litore Britannico. Mauricius. Bene habet quod ipse nobis vivus aenat asti. Praestat pecuniae acturam facre quam vitae. Levius est pecuniae dispendium quam famae. Cyprianus. Vita famaque incolumi perit pecunia. Mauricius. Vitas arciri nullo pacto potest, fama aegre potest, pecunia facila licundes arcietur. Qui malum hoc accidit? Cyprianus. Nescio, nisi quod sic erat in fatis meis, sic visumst superis, sic libuit genio meo malo. Mauricius. Vides igitur doctrina quirtutem tutissimas esse divitias, quae nec eripi possunt, nec gravant circumferentem. Cyprianus. Pulcre tu quidem philosopharis, sed intrim ego ringor.